Bienvenidos y bienvenidas aquí Cocinando con Joana Pulgarín. Les voy a enseñar hoy cómo conservar el cilantro para que le dure 10 días o más. Fácil. Una coquita plástica, el cilantro con el tallo, lo metes acá con una bolsita plástica, lo cierras y lo tapas y listo. Se conserva 10 o 15 días. Ojalá que les guste. Dale like.